Тухтӑр патне малашне патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ урлӑ. Ҫӗнӗлӗх пуш уйӑхӗн 1-мӗшӗнче вӑя кӗчӗ. Республикӑра йӗркеленӗ электронлӑ регистратурӑпа халиччен кашниех тухтӑр патне ҫырӑнма пултарнӑ. Малашне вара пӗр-пӗр специалист патне лекес тесен патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталне кӗмелле пулӗ. Уролог, гинеколог, стоматолог е офтальмолог патне тӳрех ҫырӑнма пулать. Анчах та чылай специалист патне терапевт урлӑ ҫеҫ лекме май пулӗ. Палӑртса хӑвармалла, больницӑсенчи регистратурӑсене ҫитсе е унта шӑнкӑравласа колл-центрсем урлӑ ҫырӑнма малашне те май килӗ. Ҫӗнӗлӗх пирки чылайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та колл-центрсене шӑнкӑравлакансем нумайланнӑ. Ҫамрӑксем кунта ним йывӑрри те ҫук теҫҫӗ, аслӑ ӑрурисем вара иккӗленеҫҫӗ. Компьютер пӗлместӗп компьютерсене. Вӑл кирлӗ мар мана компьютер. Эпир ҫавӑн пек ҫырӑнатпӑр та малалла та. Хӑҫан регистратурӑна каян, хӑҫан телефонпа. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ урлӑ тухтӑр патне ҫырӑннӑ вӑхӑтра йывӑрлӑх сиксе тухсан кунтах ун пирки ҫыру ярса памалла е Чӑваш Енри медицинӑн информаципе аналитика центрне пӗлтермелле.